Le, BJ Zaute Official YouTube channel a inthokin ka lo lawm lut cheu. Hi YouTube channel hi i la subscribe naw a ni chun mi lo subscribe pek la. Like, share, comment ti hai mi lo theinghil pek bawk lo dingin ka ngen che. Tuta ṭum chu tulai boruok inlar ti ngei te. Mi man ei ti ding am a nih, mi silly ei ti ding am a nih. Hi kum tinin deu thaw hin boruok a um hlak a. A mi ni dinga ringhla khom hmun tina man in an um bawk a nih. Hieng chanchin hi ei ngaituo chun ei lo hriet hlak, ei lo hmu hlak, man khomin an lo um ta hlak a nih a. Hieng ang naupang man, naupang inruk hmang ti hai hi a um zeu zeu zing a nih. Chuleiin chun naupang an man hai hi iengdim an ti a ni ding ti khom zuk sui met ei ta, tawi tiin. Naupang an man hai hi a ṭhen chun chu mi suoka siem dingin mani, annawleh sawrkarin inzawr len a siem haia a bikin nuhmeite ti hi an inhmang nuom bik a. Hienghai hi khalaia va zawr sawng dingin mani, annawleh doctor hai kuta pek sawng dingin mani, doctor han an inthawtir a mani. An mit hai khel tawka, an nip hai laka, an kal hai laka, khang khan man to tak taka hospital liena haia zawr sawng nawk, hmang sawng nawk ding damin an hmang an ti hlak a. Chun thisen hi a poimaw a. Hi thisen a ṭhen chu naupang an man hai dam, thisen hi an fawp tawk a, thisen po hi an lak tawk a. Chu thisen chu inthawina, ringnawtuhan inthawina ei ti tak, hieng ang thil leilak dam, bawkda dam an siemna haia hin thisena inthawina hin an hmang hlak a. An pathien amani, an ring khawhri amani, kha suklungawina ding dam khan inthawina damin an lo hmang hlak tiin an inpuong bawk a, an man hai dam mi ṭhen an thawk a, chanchin ei lo hriet dana chun. A sam tieng lem chu zani ṭum khom hmun tin khan manin an um a. Silchar room khom ni sien la, zani ṭum khom khan hmun li hmun nga vela khan manin an um a ni kha. Khanghai an thawka thu ei hriet khom tam tak a um a. Khulaia Dima Hasao, Assam, Harangajao room-a an iman khom kha, ama an puongna hai khom kha ei hriet seng ei hang ring a. Naupang khom pakhat Deswali hai an man ngei a. Chu an man hai chu khuva Silchar-a khan an zu hmu kir nawk a nih. Chuongchun ama an puong pei dana chun a ruolhai le thaw niin a hril a. Khang khan mi silly ti chu an um naw ei ti thei naw a nih. Naupang man, naupang inruk hmang ti hai chu an um naw ei ti thei naw a nih. Silchar room sunga zani ṭuma an iman hai an thawka an inpuongna, Mizoram tieng hin mi pahni kan ruolhai an fe kai an ti a. Chu pahni hung kai hai chu Mizoram-a hin khawlai hmun tak am um an ta ti hi ngaituo tham a hung tling nawk ta. Pahni chau an hung kai chun anni chu ruol boin an ṭha thei dim? Ruol an iengtin am ruol anni tlawppuitu ding, anni ṭhangpuitu ding kha siem thei an ta. Chu chu lei chun mani hnam laka a state neitu, a ram neitu, eini mi ei ring zo em em hai khom kha ruol ṭhain an siem thei tlat a nih. Chu chu lei chun khanghai sum dit lei khan, sum poimaw lei khan, ei nau le te hai khom kha, ei khawsung mi nak nak, ei hmelhriet hai, inhlawfak ding zawnga invak vel hai khom hin, ei naupang hai khom kha, kha mi silly hung kai hai kuoma khom khan lo zawr sawngin annawleh sum tlawmte inṭhangpuinain man theina lampui chance hai khawm an hung siem thei tlat a nih. Chu chu lei chun mi tin kha ei lo fimkhur a ṭul a. Mizoram bak ni loin Assam tieng khawm ni sien la, North East pumhluma eini tlangmi lai hin Michelle ei ti chun eini tlangmi hi an um naw dingin ei ring tawp a nih. Vai amanih, hmel hriet lo, vai mi dum tak tak dam, annawleh hmel danglam deu dam kha ringawt ding khan ringna ei nei hlak a nih. Chu chu chau chu a ni naw thei. Ei hnam chanpui, ei hmu ṭawk ṭawk hlak, ei hmel hriet hlak hai khawm kha sum hin thil a thaw thei leiin chu chu an thawk chun ei naupang, ei dut, ei hmangai hai ngawi ngawi khawm kha ei lo chan thei a nih. Naupang lem chu dawra hai, fak ding hai pekin, inthlemna thil an hmang a ni chun naupang chu an nuom hlak a. Chuleiin chun dawra hai fena kawng tinreng le fak le dawn hmel hriet loin amanih, midang hrim hrimin fak le dawn ding ngaina derna leia an lo pek a ni khawmin khanghai kha la loa fak lo dingin ei nauhai khawm kha ei infui a ṭul a. Kha thil an hang fak khan damdawi an lo pawl a ni chun khaw hre lona damdawi dam a ni thei a. Annawleh spray amanih ei ti ding, annawleh romol-a damdawi dam an hmura hai hupin khaw hre loin an siem thei a nih. Chu chu hun ei nauhai, ei dut, ei hmangai ngawi ngawi hai ei chan nawna ding chun nu le pahai ei fimkhur a ṭul tak zet a. Thil hi ei ngaituo a, ei lungril ei hang suksawl em em a, amiruokchu inveng fimkhurna ding taka ei inveng fimkhur naw chun thil ei tuok pha chun ei insir a, kha insirna khan ṭangkaina a nei ta ngai naw nih. Insukdam nekin inveng a ṭha lem a ti angin, thil ei tuok hma khan ei lo inveng lawk a, ei nau le tehai thei tawpa ei lo inchuktir a ṭul a. Tlangram khawm ni sien la, motor tlung nawna ram khawm ni sien la, khawlai hmun hmun khawm ni sien la, inru chu iengtik am a hung ding ei hriet naw angin, kha hun a hung tlung ding, a hung um ding ei lo hriet lawk naw a ni lei khan ei thaw thei sun chu inveng fimkhur kha a hung ṭul ta a nih. Chu chu lei chun mi tin lo fimkhur seng dingin kei YouTube channel BJ Zaute a inthawkin mipui popo lo ngaithlatu le lo hretuhai popo ka hung fiel tak zet cheu a. Chun ka channel hi mi lo share pek a, mi popo lo hmu dingin mi lo thawn dar pek dingin ka ngen sa bawk che a nih.